lagi berunuk, lagi tuha urangnya nih. Ya kalo, Kak? Bah, urang tuha pian, sugih tuha gin, sama saja. Nah, iyalah. Tapi sakalinya kena sebuah langgar sidin yang ulah. Nah. Sunyi ja. Urang alim, urang sugih tuha, ya, kan? Apian tu inggih, inggih siapa? Nah, tahu, tagalnya urang wahini paham jua, kita tahuakan aja tanda sidin, ya, gawinya kita jua ngintu, itu di batinnya. Nafsu pang lah, nafsu pang lah. Aja, insya Allah, pokoknya kita nyampaiakan tuntung kepada diri kita, urang lain terserah. Diri sorong nah dulu nah, apa nyawa nah, jangan wani maajar lamun kada nang ini nah dulu. Partama nikmat Tuhan, nang diucap-ucapakan lawan nang mandangar nah. Nang kadua dosa sorong kababanyakan, nini-nini dosa sorong supaya ampihan. Amun kada dikuya dosa sorong nini-nini kan tahunya. Nah, inta. Dan musuh iblis pulang manyuruh sorong pakir, mapa maingatakan nyawa gin kada mayu jua. Ya'idukumul faqra ta, nyawa gin kada mayu jua. Wa ya'murukum bis-su'i wal fahsya. Nah, ya suruhakannya kan cari nang subhat, nang haram, jangan manambahi nang ada. Nah, ya ta. Napik itu dahnya. Inta, iya nang tadi ta, nang asa panjang umur, ya ja ta, janji luput, ya ja ta, timbangan luput, ya ja ta, buah barang biru, ya ja ta. Iya aja nih semuanya ta, muji barang, iya aja ta, nang dijual dipuji, supaya urang nukari, luput jua, handak nukar kena dihina gitu urang, iya aja ta. Tapi nang itu Haji Jani, nang alim banar urusan itu. Mun ulun jangan ditakuni lah. Nih. Amun rukun udur, mun sembahyang gagawean kita membawa kitabnya bagamat. Bagamat, membawa kitab Melayu jua pang lah. Bagamat, rukun udur, rukun sembahyang bagamat tah. Ya lah, brother. Amun segala pak nih nah, nang belajar segala pak, nih ya jua lah. Segala pak belajarkan lah. Ini kan untuk betakun beberapa pak ini nih. Tapi hilang ini lima pak, banyak. Ini terang terus kita. Iya. Nang mana tapakai aja, tah, tu aja nang dihimati. Jangan sampai pak itu, pak ini harat banar, nang mustinya dipakai kada digaduhi. Habis am sorong nih matinya kena kasihan. Kasihan dianggus malakal maut. Nah itu, jadi mun handak babicara jua, ya kah, nang dibicarakan nikmat Tuhan lawan kita napa-napa, supaya kita nyukuri. Nah, nang kadua dosa sorong napa-napa, supaya bataubatan. Nah, nang katiga, jaga musuh kita iblis. Kada bamusuh nusia, iya kalu nah. Ha? Ha? Ujar Tuhan dalam Quran, "Fattakhidzuhu aduwwa." Nang diulah musuh ke siapa? Iblis. Jadi kadada bamusuh manusia, kadada. Ni kada. Lawan ipar bamusuh, marue bamusuh. Maka jar Tuhan musuh nyawa iblis, kanapa jadi nusia dimusuhi? Am, jadi apalagi tuan guru dimusuhi, maka ujar Tuhan pada iblis nang dimusuhi, kanapa tuan guru? Am, kalu dasar kada badangar jua ya kalu. Ada urang bahari nuntut ilmu nang ya, 30 tahun labih. Lawas ntu ja. Sakali guru nini, mendio nyawa ni ja mengaji lawan dunda sudah 30 tahun lawasnya, berapa pokoknya hanyar ilmu? Lapan aja pun. La haula wala quwata illa billah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, tuan guru uma. Unda tuh kam malajari nyawa bilman babar itu, lapan aja pokoknya lah. Ayu pang jar guru nang lapan tu napa-napa. Nah, minta. Sakali manguya nang ya, di antaranya aja nang lapannya kan waktu kada sampat lagi nah. Di antaranya nang lapan tu lah, ulun artinya salawas menuntut ilmu lawan pian kada bisi musuh lagi kecuali setan sikung. Nusia kada lagi, bahari lagi baluman nuntut ilmu, bilang saduniaan dimusuhi. Wahini kada lagi, sikung aja, setan aja nang dimusuhi. Lalu rami ja kalu tu nah. Rami kada? Nah, rami. Kada musuh siapa-apa lagi kada. Nang asalnya lagi balum bailmu, bilang handak sakampungan sanagrian dimusuhi. Masalah nuntut ilmu kada lagi. Ini urang nuntut ilmu, lawan dangsanak kada baelang lagi, nang apa nah? Masalah nuntut ilmu nah tasawuf. Basalisihan nah, kada bari salam lagi. Tuhan aja nang ada, ini kadada. Jadi kada bari salam nang kadada lagi, itu kan nah. Ha? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang kaya itu kah Rasulullah? Sanyaan ilmu tu kaya Rasulullah, laku tingkahnya Rasulullah. Sidin kaya napa? Nah, iya, jar urang bahari, urang wahini tu nah, mambu jar. Sudah mangaji mambu. Basalisihan lawan kawan bari salam lagi. Oh, ya lah, saruan mun kada bubuhannya nang mangiau hanyar, bangsa lain bubuhannya kada mau datang. Iya aja tah. Kada urang bahiri pang kada, apa bahiri, urang kada bahirian. Cuman ini gawian ya lawan Rasulullah cocok kah kada kah? Itu aja. Munnya cocok aja nah, ayu eh. Tapi nang iyanya tah jangan musuhi lain daripada hantu, itu aja tah. Ya kalah? Lain daripada hantu. Jadi rami kalu masyarakat tah. Mun masyarakat ni kada bamusuhan lagi, kecuali pada-padanya hantu nang dimusuhi, jadi barataan manyariki papadaan sorang bakawan, rami kada? Rami, asal dipakai. Nah, ini wa bi aduwwihim iblisa liyahzaru, supaya kita waspada minhu daripada iblis. Dimapa waspadanya nang? Inya kada baikung. Inya kada baikung. Nah, waspadanya iya tadi ta, sasuruhan-suruhannya napa? Inya nyuruhakan supaya kita jangan bababari. Sebab jarnya nyawa gin kada mayu jua. Ham. Itu ta. Itu ta. Sabuting sudah. Nang kadua, wa ya'murukum bissu'i wal fahsya, nang kada diredai Tuhan kan itu. Macam-macamnya kalau secara umum kalau itu. Nah, macam-macamnya. Apalagi jar. Karena Ibnu Wahab rahimahullah yaqul, sa'altul Imam Malik, sudah tadi lah. Nah, sudah itu. Artinya urang nang bujur-bujur dalam ilmunya, yaitu urang nang maamalakan, walau sedikit tapi dipakainya. Ya kan? Ada tahu nang wajib-wajib tu digawi, inggan pangatahuan sorang jua. Ada nang haram-haram ditinggalakan, inggan pangatahuan sorang jua. Ada nang sunat-sunat tasorang tahu, nah digawi ai. Sakadar pangatahuan sorang nang sunat nitu, iya kalu lah. Nah itu tah. Nah dalam ngarannya nang itu, dalam ngarannya itu. Ilmu tadi bini-bini kah laki-laki kah? Kadanya nang bunyi nang kitab badua talu lemari nitu pang, nang mangaji bunyi sampai handak ka Eropa ka mana-mana itu kada. Pabilanya mamakai, iya ngaran dalam. Tuntung aja sudah. Wa laisa syai'un a'azzu minal ilmi, dan tidak ada sesuatu nang lebih mulia daripada ilmu. Nah, itu gini. Kadada sesuatu nang lebih mulia daripada ilmu, habis ya. Lalu kita percaya lawan pender urang nini nah, kadada sesuatu nang lebih mulia daripada ilmu. Lalu ada urang bailmu, lalu kita kada mamuliakan, napa ngarannya nah? Maka tidak ada sesuatu nang lebih mulia daripada ilmu. Ada urang nang bailmu, lalu kita kada mamuliakan, napa ngarannya? Ha. Atawa sabutingnya mintu nah. Sudah tahu bahwasanya ilmu paling mulia, lalu menuntut nang lain pada ilmu jua, napa ngarannya? Nah, tapukul ni barataan ni. Maka ilmu nang paling mulia, buktinya Rasulullah maninggali ilmu jua, kada maninggali nang lain. Kanapa kita kada manuntut ilmu? Sahingga diri kita babukti nah, kada alim. Apang kada mancari jua. Kan lamun Tuhan tah manyuruh cari, tantu sidin handak mambari. Iya kalo? Nang jadi kada dibari sidin ni sorang jua kada. Han. Sayyidina Ali ditakuni urang jarnya. Lah, urangnya nini lawan Sayyidina Ali handak mauji. Artinya Sayyidina Ali ni alim garang kada. Diujinya 10 urang nang mauji nang ya. Ujar nang 10, pabila kita tanya Ali, jawabannya balain-lain, alim ta. Lamunnya kita tanya, jawabannya nitu-nitu jua, kada alim ta. Tapi masalahnya sabuting aja. Pabila jawabannya balain-lain, alim. Munnya masalah sabuting tu jawabannya napa? Balain-lain, alim. Ayu, jar nang 10 nini, am jadi tumatan bahari nang eta. Urang bapangatahuan handak dikatahui urang, inggan mana ilmunya nini. Lah, aku bisa nang e, saruan ka kampung urang lain, dimalamakannya, ayu eh, sakali bamalam nang e lah, itu. Mulai makan tadi takuninya sudah masalah. Sampai ka waktu guring, sampai ka waktu sumbahyang tahajud ditakuninya ja. Mulai sorof, nahu, balagoh, mantik, usul fikih, usul hadis, sampai ka tasawuf, sampai tauhid. Ditakuninya terus, nang datang nininya guringan dulu. Hanyar datang baduli ka rumah situ, ka rumah aku bamalamnya. Pas ya sampai ka subuh kasing guringan lah. Mbah subuh datang pulang nang minta banyu tawar, tawir, macam-macam nitu pulang. Oh, mana mati aku di kampung sini kaya ini kah? Oh, mak. Tagal tatakuni urang nang bungul. Jadi jawabannya nang e, lalu pas eh, wallahu a'lam. Datang batakuni, wallahu a'lam. Batakun ini, lihati aja li kotor. Batakun ini, lihati aja li ana. Batakun tauhid, batakun lihati aja li hudhud. Batakun tasawuf, lihati aja dalam anu ihya. Nya kan kanyanyamanan jawab. Batakun urang bungul. Takun tajwid, nya tajwid takuni jua. Lihati Hidayatul Mustafid, habis aja. Takun qiraat, lihati di dalam napa? Itu ilmu qiraat tu ada. Nah, yang buku qiraat itu jadi kada terjawab seperti itu. Dan terus kita mencongkong, ya kalau nah. Ah, kita kada mencongkong lagi tentang di mana dalam surut itu. Hayal ngarannya. Ya lah. Nah, bisa jua nih bahari nih. Nah, entah lagi aja penjalan. Ya lah. Lagi aja penjalan. Entah. Ya lah. Ini kita wani lagi. Ini takuni urang macam-macam lah rasanya. Ya lah. Nah, jadi ujar sidin tidak ada sesuatu yang lebih mulia daripada ilmu. Jadi mun sudah tahu nah kembali aja sudah nah. Nabi tak meninggali ilmu aja, berarti yakanya ada keselamatan kita tadi luar pada ilmu ya tak meninggali apa sidin. Nang lain itu tagal sidin tahu banar nih ini nah cagarnya nang selamatnya ini nah. Jadi nabi-nabi barataan ninggali ilmu aja. Walam yurisu dinaran wala dirhaman ya Allah, innama warasul ilma. Kanapa kita ini nang jadi menuntut harta benda lawan nang lain-lainnya? Ilmu kada, buktinya kada alim. Kanapa? Itu takuni diri aja tak kenapa. Bali Bapak, balajaran aja sudah. Nang kada kawa kitab Arab, kitab Melayu. Tapi kitabnya nang muktabar jua, jangan batinggi-tinggi. Sifat 20 nang badalil, Buk Sanusiah kah, Umul Barahin kah nang Melayu, ya kalo. Sekadar seorang nang anu jua, jangan nang lalu nang handak amal makrifat. Urang handak mangaji nitu nang bapadah lawan guru, ulun handak mangaji lawan pian, niatan handak mamakai kitabnya ulun sarah lawan pian, waktunya tasalah. Jangan mintu, ulun handak mangaji lawan pian, kitabnya anu, waktunya anu. Sorang maatur ngarannya lawan baliau. Nah, si gurunya nini pulang musyawarat, aku ni handak disuruh urang baca kitab anu, malajari nah. Gawian kadada jua pang, handak maajar jua pang aku nah. Jadi ikam handak lah maajari? Eh, jangan, jar guru nang tuha. Nafsu kalo handak tah. Handak tah nafsu kalo, tantu ada pikiran tah. Nah, jadi handak nih, kanapa? Mamodel kita handak makan ayam jua, kanapa jadi handak? Tantu nyaman. Ham. Nafsu kada. Kada milih ka ayam ja. Nyaman. Nah, nafsu kada. Kaitu jua handak maajar, kanapa tak? Kita lihat di dalamnya. Munnya musyawarat nang tuha, insya Allah nang tuha kada bunguli pang ya. Nah, minta takisahnya. Lalu jar nang guru tadi, napa ngarannya? Eh, itu nang balajar siapa ngaran urangnya tah? Anu nang balajar nih urangnya sudah pang tamat Darussalam. Eh, kaya apa pinanya ahlaknya tah? Pinanya tah, pina ya sederhana jua lah urangnya tah, sederhana. Nang pina anu tah, tapi anu jua tu aja. Nah, ya izin kitab anu bacakan. Nah, nang tuha maatur tu. Misalnya ngasih orang belajar tadi, anu, urang anu pang niatnya, urang kampung, belajar, nah mintu. Dasar urangnya bapadah handak maamalakan jua. Jadi harta urang pina urusnya, napa gawian urang nitu, bahuma, saya bacakan kitab anu. Sakiranya tahu pahumaan ini nang bagus ini, nah, ya kalo lah. Nah, itu tah, ya kalo, itu nah, anu, padahkan nah, kisah nang kitab Melayu nang di bawah-bawah jua, ya kalo. Ha? Handak belajarnya napa pulang? Parukunan. Nah, iya, bacakan Jamal kah parukunan, ya kalo lah. Nah, itu nih kada baca. Napa misalnya Sairus Salikin, hadang dulu nih urangnya nang kaya napa. Apalagi Durun Nafis, urangnya kaya napa. Ini nang seorang membacakan kaya napa, nang mendangar kaya napa, ya kalo. Nah, ini kalu pina daur nangnya jadinya. Kalu pina daur. Nah, itu. Lalu lamun nang ininya sudah kada taatur lagi, kitabnya nih kada taatur lagi, nang bacakan kada taatur, nang mendangar mintu jua, pas wa akhiruhu hancur nih segalanya. Hancur. Tambah ke belakang kita ini kada ya'lu lagi, tambah ke belakang. Nah, jadi sudah tadi dapat sudah di sini, nah, mengambil buah bahwasanya apabila kita sudah tahu bahwa ilmu itu adalah mulia. Nah, Sayyidina Ali tadi ditakuni, napa pun artinya nah, jarnya ayo nang 10 tadi, kembali ke Sayyidina Ali lah. Datang nang 10 tadi lah. Lalu Sayyidina Ali, al ilmu afdal amil mal. Itu aja namanya. Kasapuluhnya nih batakun, tapi bagilir datang. Ilmu kah afdal, harta kah? Jawab Sayyidina Ali, ilmu afdal dari harta. Napa dalil? Nah, itu tah. Di dalil sini sidin melain-lainakan. Lamun jawabannya tetap ilmu afdal dari harta. Artinya jiwa Sayyidina Ali karramallahu wajhah adalah il dan amal. Itu jiwa sidin. Rasulullah kaitu, Sayyidina Ali kaini, ya kah? Nah, lalu ujar Sayyidina Ali, karena ilmu itu memelihara nyawa. Adapun harta, nyawa nang tuhuk memelihara, kalau pina kemalingan, kalau pina itu ya, kalau hanya diuyuhakan apa? Ha, ini bulik, nah, sikong datang pulang, sikong. Ilmu kah afdal harta kah? Ilmu afdal harta. Napa dalil? Ilmu sin warisan nabi-nabi, harta warisan anu Karun dan Saddad dan Fir'aun. Nah, jadi apabila orang menjurus ke harta, ada hubungan lawan Saddad, lawan Karun, Fir'aun, ruhaninya. Jiwanya, ya kalo? Kalau orang nuntut ilmu agama ini, ada hubungan ruhaninya lawan nabi-nabi. Nah, kita rasa-rasa ya, rasa-rasa ya kita. Alhamdulillah, pang berataan ini kan sudah hadir di majelis ilmu, entah kalau ya kalo lah, tapi jangan di sini aja ngaji pulang, entah kalau di lain, entah kalau lang lah, kitabnya sesuai lawan nang kita kawa makai. Entah kalau tah. Jadi waktu tadi isi pulang, entah kalau. Rencana Haji Jani misalnya mengaji saraf pulang lawan nahu. Umur sudah parak banar lawan kubur. Dosa lah ya kalau lah. Ilmu saraf aja pulang. Nang supaya jangan tapi lupa lawan Tuhan ya saraf. Ya lah, napa jalannya tah? Nah, nang melupakan tu ya urusan dunia tah, Jani, ada kekurangannya minta. Mun tidak kada kawa nang ada kawa ni saraf bertambah terus tegangnya. Apang baca Quran bisa aja sudah ya kalau halal haram alhamdulillah terasa sedikit sudah ya kalau batal sedikit sudah man apa lagi uban menyeraput nah ya entah itu jadi pikirkan ini nih nang 2 meter sahasta kah tah? Kubur tah? Iya lah, itu aja lagi tah. Nah. Itu aja lagi tah. Mudahan ja tabuka nih hati. Mau nuntut ilmu nang manfaat ini cagar maamalakan. Pasam sorang sudah tak ada hubungan lawan segala nabi-nabi tah. Lianna jadi jar Sayyidina Ali tadi, anu itu tadi tah, pertama jar Sayyidina Ali itu ilmu memelihara nyawa, harta nyawa nang diuyuhakannya. Adapun ilmu jar Sayyidina Ali pulang kedua nih, itu warisan nabi-nabi, harta warisan Qarun, Fir'aun, Saddad. Nang datang pulang nang ketiga, naparnya ilmu kabdar, ilmu abdal pada harta. Napa dalilnya? Lah. Ha, ujar sidin ilmu perlu dibariakan bertambah, harta mun nyawa bagi-bagi, bahabis. Ini daripada supaya nih berataan, pahabisan ini angkat tangan, dasar bujur artinya, lalu fa aslamu kulluhum. Beislam berataan. Gara-gara ilmu khairun minal mal, beislam berataan orang. Itu aja. Artinya tepat alasan tentang ilmu abdal dari harta tepat, tepat. Lalu sorong artinya tuhuk jua sudah mengurus harta dasar bujur ditambahakannya. Lamun urang nuntut ilmu baba dasar nih bujuran teka sedikit bisi ilmu sudah. Oh, tahu ya. Ciumi urang aja burit sudah. Bahwa ma utitu minal ilmi illa sedikit ya kala, illa qalila. Ya kala. Nang mati bakaramat nitu pang nah adalah urang sugih. Maka kita nih utak nih sanggup aja nih menerima ilmu asal mau menggunakannya, sanggup seberataan dibari akal. Akal tu mau menerima ilmu, cuma bila kita gunakan kepada nang lain, nah lalu si kita sudah kada alim jar ya. Anak kada alim pulang, belima bisi anak. Cucu 10 kada alim jua, buyut pang napa pulang. Ini sudah sampai ke cucu kada alimnya, buyut napa? Sekolahnya tabujur-bujur jurusannya jurusan alim jua. Sikung barang, apang sudah luput semunyaan di mapa ini? Sorongnya luput sudah nah sebadangsanakan. Anak luput kalimanya, cucu ke-10-nya luput, buyut teh pulang kalau baharaan. Nang masih bersih nah. Ngalih jua pang nya nih telah gurunya dicari kawalannya, ngalih jua jar itu. Ngalih. Nya kalau kakawalan ini nah jadi ini lagi teh pakaiannya, ini pakaian nih. Iya jua kan urang menuntut ilmu pakaiannya lain kada. Ya kalau ini nih pengaruhi jua. Jadi kada kawa alim jua nah ini pakaian kada cocok lagi sekolah gin pakaian kada cocok sudah. Tapi insya Allah amunnya diusahai dengan hikmat Allah Ta'ala itu menulung aja. Lianna sahibahu yahkumu bihi alal muluk. Karena urang nang bisi ilmu, ya, bisa yahkumu artinya napa, memutus bihi bil ilmi alal muluk. Ya kalau? Ha? Nah, itu tadi. Artinya inya kan sewaktu-waktu kesulitan betakun ke mana? Nah itu tadi. Ya kah? Nah itu tadi. Muluk nih betakun waktu kesulitan ke mana datangnya? Nah minta, nah itu tah. Mbah nang lain-lain ini pang kenapa kada kepingin lawan ilmu? Ha? Hanya misalnya kawa aja kalau mengaji nah kitab Melayu ya kalau nah sampai bisa kawa aja kalau kawa aja nah kawa aja bah asalnya ada keinginan insya Allah nang bah. Tapi tadi lah hati-hati gurunya ya kalau kitabnya sorongnya mintu tah niatan handak memakai kitabnya nang pas jua nang jangan menyasatakan gurunya nang bujur jua itu hati-hati nang baba nang menyeluput harau tah kita handak salamat sekalinya. Gitu. Apa lagi jar? Nah. Wa qad qila li Ibnil Mubarak rahimahullah, manin nas indaka? Wahai Abdullah bin Mubarak, nang ngaran manusia sautuhnya tu siapa? Faqala al ulama'ul amilun al mukhlisun. Nang ngaran manusia sautuhnya pertama ulama, nang kadua maamalkan, nang katiga kada tahu di napa-napa, hanya menuntut ridho Allah. Nah itu tah nang ngaran manusia sautuhnya, ujar Abdullah bin Mubarak. Qila lahu famanil muluk, siapapun nang muluk? Qala, nang ngaran muluk az-zuhadu fid dunya, urang nang zuhud hatinya lawan dunia. Nah itu di dalam kitab Minhajul Abidin tu ada di antaranya urang zuhud tu mintu nya, jadi ya lah, mambagi-bagi nang ada lah, paham lah, mambagi-bagi nang ada, tafriqul maujud, tafriqul maujud, mambagi nang ada, paham lah, lawan wa tarkul mafqud, nang kadada jangan dicarii. Siapa nang kaya itu nah, nah muluk ta urang nitu, muluk ta. Minta ta, minta. Muluk ta urang nitu. Qila lahu famanis safalah, siapapun nang safalah, ujar kita urang nang di bawah banar, nang hina kah bahasa kita ta. Qala alladzina ya'kuluna dunya bi ilmihim wa amalihim wa dinihim, yaitu urang nang bisi ilmu atawa baibadat atawa agama digunaakannya gasan pamakan. Nitu jar sidin urang nang safalah nitu, nang hina ta. Kana Al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala yaqul, al ulama sujur azmina, fa kullu alimin misbahu zamanihi, yastadhi'u bihi ahlu asrihi, walaulal ulama lasaran nasu kal bahaim. Ujarnya Hasanul Basri, barmula ulama itu adalah palita masa. Tiap-tiap urang alim manjadi lampu di masanya, nang batarang dengan dia oleh urang nang samasanya. Jikalau tiada ada urang alim, niscaya manusia laksana binatang. Kana Sufyanus Tsauri rahimahullah yaqul, hayatul ilmi bisu'ali anhu wal amali bihi. Barmula, ujar Sufyan Tsauri, hidupnya ilmu seseorang itu dengan sabab batakun sarta dipakai. Jadi mun handak alim batakun ja, manya batakun pakai, batakun pakai itu aja. Ya kah? Nyaman kalu lah. Manya batakun pakai. Tapi mun batakun handak manyabarakan lain, ini batakun handak makai. Nya ada jua nang batakun handak manyabarakan, ya ta, mancari bahan ngarannya, cagar basebar-sebar. Ya kalo, ada ini kada handak makai. Nah, apabila urang telah bailmu, lalu dipakainya, hidup ilmunya nang eta. Ya kah? Hidup ta. Wa mautuhu bitarkihima, langaran mati ilmu, yaitu batakun kada mau, mamakai kada mau, mati ngarannya. Kana Ikrimah rahimahullahu ta'ala yaqul, la tu'allimul ilma illa liman yu'ti thamanah. Ujar Ikrimah, jangan nyawa malajarakan ilmu kacuali lawan murid nang bayar hargaannya. Oh, model babayaran ni lah. Artinya jangan mau malajari kecuali urang nang babayar. Napa maksudnya? Faqila wa ma thamanuhu. Napa garang maksud bayaran itu pun? Faqala ayyadha'ahul alimu inda man ya'malu bihi. Maksudnya urang nang mambayar, urang nang mamakai. Jadi lamun urang cagar kada mamakai, jangan dilajari, jar sidin. Sabab mamakai itu sama lawan mambayar. Kadanya mambayar duit nitu pang sekian, sekian, kada. Ngaran mambayar di sini napa? Mamakai, ya kah guru ta manyuruh pamurah, mamakai, nah iya ngarannya mambayar nitu ta. Ya kah guru manyuruh ikhlas, lalu ikhlas, nah iya ta. Ngarannya napa? Mamakai nitu ta. Nah, itu sekalinya. Wa kana Salim ibnu Abil Jadi yaqul, istarani maulaya bi 300 dirhamin, fashtaghaltu bil ilmi, fama madha alayya sanatun, hatta ja'anil khalifatu zairan, falam aftah lahu. Ujarnya Salim bin Abil Jadi, aku ditukar oleh patuananku 300 dirham. Napa maksudnya ta? Abit kada? Ambah jajualan nih. Aku ditukar patuananku 300 dirham. Paham lah, Nang? Lalu dimerdekakan, mintu artinya fashtaghaltu ta, dimerdekakan dulu, fa'ataqani, mintu artinya apa kalu ta? Lalu aku dimerdekakan, mintu limbah sudah merdeka, nya mintu nang ya. Tiap-tiap abit, apabila inya bausaha ahtiar, hasil usaha ahtiarnya gasan patuanan. Jaka pakoleh ari ini 100 ribu, patuanan ampunnya ta hasilnya. Kada gasan inya. Sasudah dimerdekaakan, nah, lalu usahanya gasan inya jua. Paham lah, ta? Lalu dimerdekaakan. Mas sudah merdeka, inya aku musti bagawi. Napa nang digawi nih? Amun cara nang sudah-sudah gawi nih, ya kan, bahuma bitu bini tu aja menulungi patuanan nih. Ini sudah merdeka. Napa nang aku gawi nih? Nah, ini handak memilih pakarjaan. Lalu fashtaghaltu bil ilmi, lalu aku memilih baik aku menuntut ilmu ja. Ini pilihan lah, nuntut ilmu. Tantu aja pang nang sambil bacari jua ta, ya kalu jar ni. Badimapa menuntut ilmu nang lamun kada makan, lamun kada batapih babaju, tantu ada jua bacari, ya kalo, gasan nukar tapih baju lawan sangu nah, ya kalo. Ya kalo? Tapi nang dipantingakan Ilmu mintu ta artinya lalu nuntut ilmu. Sudah nuntut ilmu nang kada limpat satahun, haro raja baelang ke rumahku, coba. Ya kah? Nah, inya memakai ini menuntut ilmu nah dipakainya. Nah, datang raja. Tagal aku haur, jadi aku minta maaf kada kawa membukai. Haur sudah. Paham lah? Nah, itu. Artinya lebih mulia siapa nih? Salim. Mun asalnya napa Salim tadi? Dijual lo. Dijual urang, sakalinya wahini raja gin maelangi. Ha, mulia kada? Artinya ilmu asal dipakai. Ilmu tadi pakai. Biar setahun aja lah, paham. Hah? Kita ada jua pang nuntut ilmu. Seminggu aja hanya nuntut ilmu. Sakali nang baelang nang hantu pahumaan, hantu pandulangan. No, basahabat. Ya kan, Mas Dar? Basahabat nih. Jin mejin nih. Nah, itu nang baelang kan. Nah, itu. Am, jadi ilmunya itu tadi hebat, artinya ta, urang nang asal jajualan gin, limbahnya sudah merdeka lalu menuntut ilmu, haro sakalinya dimuliakan Allah Ta'ala. Kana Sya'biyu rahimahullahu ta'ala yaqul, min adabil ulama idza alimu ay ya'malu, fa idza amilu isyaghalu bidzalik anin nas, fa idza syaghalu faqadu, wa idza faqadu tulibu, wa idza tulibu harabu, khaufan ala dinihim. Ujar Amir As-Sa'bi rahimahullahu ta'ala, setengah daripada adabnya urang nang alim ini, urang alim munnya kada baadab lain jua leh. Kalu urang alim nang baadab, apabila sudah ada bisi ilmu, dipakainya. Apabila inya tandam, apabila sudah mamakai, ada buktinya. Ini apabila urang alim musti maamalakan. Pabila inya sudah baamal, ada buktinya. Napa buktinya? Yaitu syaghalu bidzalik. Sedikit waktu nang puang. Waktu nang kosong tu sedikit. Kalu sudah urang alim maamalakan ilmunya, kada tapi ada pere lagi nih. Waktu beisi terus sudah. Fa idza syaghalu, lamun inya haur baamal tadi, faqadu. Nah, kada tapi ada lagi nang. Kada tapi ada lagi bagaul lawan diurang. Inya haur sudah. Apabila inya kada tapi ada, fuqidu, apabila faqadu, tulibu. Lalu urang mencari handak badapat. Apabila urang handak badapat sidin mencari, harabu, sidin bajauh. Kanapa jadi bajauh? Takutan kalu pina agama tarfitnah. Jadi panghabisannya urang alim ni basambunyi nang ai. Kada rami cara nang sudah-sudah lagi nang ai, ya kan? Tarbatas, handak badapatnya tarbatas. Karena banyak wiridannya nang musti digawi sudah. Basambunyi cagarnya. Itu lamunnya sudah bagawi tu. Nah, Mbah Datu Paniran Muhammad, siapa ngaran sidin? Siapa ngaran sidin? Tayyib aja ngaran sidin tu. Sidin nang sudah alim pang lalu maamalakan ilmunya, kada kawa lagi badapat kacuali waktu sidin malajari atau waktu sidin saruan mangabulakan hajat urang. Lain daripada dua waktu nitu, saumuran kada kawa tadapat sidin siapa aja. Jadi, mun handak malihat sidin, waktu maajar sidin, lawan waktu sidin saruan, artinya mangabulakan hajat urang. Mun kada lain pada waktu nitu, kadada lagi tah sidin haur. Nah, itu tanang eta sasuai lawan nang dikata Amir Asy-Sya'bi ni. Kalau urang alim itu, munnya sudah alim, baamal. Amunnya sudah baamal, haur. Limbahnya haur, kada kalihatan. Munnya kada kalihatan, carii urang. Mun urang pina mancarii, inya bajauh. Kanapa jadi bajauh? Takutan musia agama sorang hancur. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ihdina li ahsanil akhlaq, fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anna sayyi'aha, fa innahu la yasrifu sayyi'aha illa anta. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Asyhadu an la ila awliya sayyidi min Muhammad walidi Abdul Ghani wa awliya al-tis'ah wa usulihim faran wa yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina wa ala ahli baitina barakati man wali masjid wa ala niyatin Allah yarzuqna khairat tawbah wal maghfirah taufiq wal hidayah wal istiqamah husnul khatimah fi khairin lutfin wa afiyah ba'da min tabil ya Allah ala tikani kulli ma nawa bismillah Fatihah. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وفي الحديث أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفعه الله بعلمه. Dan telah disebutkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ia, bermula yang bersangatan manusia dapat siksaan Allah pada hari kiamat nanti, yaitu seseorang ulama yang tiada Allah berikan manfaat kepadanya ilmunya. Maksudnya, urang nang kada ikhlas. Urang nang kada ikhlas. Ulama nang kada ikhlas, itu nang paling barat siksaan hari kiamat. وفي الحديث أيضا سيأتي على الناس زمان يكون عبادهم جهالا وعلماؤهم فساقا. Di dalam hadis lagi, Nabi bersabda, selagi akan terjadi satu masa atas manusia, yang adalah di dalam masa itu, orang-orang yang paibadat-paibadatnya adalah kada tapi bailmu. Nah, ini ilmu kada tapi ada, sudah pina bahimat baamal. Rusak, ya. Dan ulama-ulama mereka itu adalah fasik, mengerja dosa. كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول: من أفتى الناس في المشكلات من غير تربص ولا تأمل فقد عرض نفسه لدخول النار. Ujar Abdullah bin Mas'ud, barang siapa memberikan fitwa hukum pada masalah hukum-hukum nang sulit daripada ketiadaan mahanti dan ketiadaan berpikir halus, maka sesungguhnya ia telah melentangakan akan dirinya untuk masuk neraka. Jadi, kalau urang batakun masalah hukum, kita balum ada penjelasan nang tetap, jangan menjawab dulu. Masalah muskil nih, jangan dijawab berane-rane aja. وكان يقول: من أفتى الناس في كل ما يسألونه فهو مجنون. Barang siapa menjawab pertanyaan-pertanyaan manusia nang bertanya kepadanya, maka orang nang menjawab terus itu adalah gagilaan, kada sempurna akal. Jadi, kalau urang batakun lawan kita masalah, periksa dulu. Masalah ini adakah jawabannya nang tahkik? Kalau ada jawaban nang tahkik, periksa siapa nang menanya ini. Kalau nang menanya ini cagar kada memakai jua, kada usah dipadahakan. Kada usah. Jadi, kalau urang ditakuni urang masalah, jawab terus. Siapa menakun jawab, siapa menakun jawab, siapa, itu majnun. Majnunnya di sini seakan-akan inya jadi Allah Ta'ala. Tahu segala macam. Itu salahnya. Nah, di sini. وكان pulang Hasanul Basri rahimahullah, kamu menjadi seseorang yang mengumpulkan akan ilmu-ilmu ulama dan memperlakukan ia pada ilmu itu sebagaimana perlakuannya orang-orang yang jahil. Maksudnya, janganlah ikam mangumpulakan pangatahuan tapi kada tapakai jua. Pabila urang ada bisi pangatahuan, maka pangatahuan itu menyuruh inya baamal. Pabila banyak pangatahuannya, banyak jua amalnya. Bila banyak amalnya, maka waktunya kada tapi ada nang sanggang atawa kosong ranggang, kadada. Jadi, apabila urang banyak waktu nang perai, urangnya mangaku ulama, maka itu banyak sudah ilmu nang kada tapakai. Jangan kaya itu, jar Hasanul Basri. قد بلغنا أن عيسى عليه الصلاة والسلام كان يقول: ما أكثر العلوم وليس كلها بنافع، وما أكثر العلماء وليس كلهم برشيد. Ujar Nabi Isa alaihi salatu wassalam, alangkah banyaknya segala ilmu, tatapi bukan seluruhnya itu manapaat. Dan bukanlah banyak, dan alangkah banyaknya ulama, tapi bukan seluruhnya ulama itu maamalkan. برشيد بعامل. كان إبراهيم بن عتبة رحمه الله تعالى يقول: أطول الناس ندما يوم القيامة عالم يتعاظم بعلمه على الناس. Ujar Ibrahim bin Utbah, sapanjang-panjang daripada manusia nisbah panyasalannya hari kiamat nanti, seorang ulama nang salalu bertakabur ia kepada masyarakatnya karena alimnya. كان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: أخوف ما أخاف على هذه الأمة من عالم باللسان جاهل بالقلب. Ujar Sayyidina Umar ibnul Khattab, nang paling aku takuti kacilakaannya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah orang nang alim bisa bapidatu, tapi urusan tasawuf kebersihan hati kada tapi mangarti. كان سفيان الثوري رحمه الله يقول: يهتف العلم بالعمل، فإن أجابه وإلا ارتحل. انتهى. Sufyan Tsauri berkata, bermula ilmu yang manfaat itu, niscaya ia mambojok orang nang mampunyainya dengan maamalkannya. Itu nang ngaran ilmu manapaat. Kalu urang ada bisi ilmu manapaat, musti ilmunya nitu mambojok di hatinya supaya dipakai. Artinya, apabila ilmu itu kadada mambojok sorang mamakainya, itu bukan manapaat. Lamun inya tadi, seseorang nang bailmu tadi mau mamparkenanakan bojokannya supaya baamal, ranainya sudah. فذاك ظاهر, artinya ranai aja, nampak aja. وإلا، وإن لم يجبه, lamun si alim nitu kada mau mamakai, ارتحل, niscaya ilmu nitu barangkat maninggalakan, dicabut ilmunya. انتهى. كان عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى يقول: لا يزال المرء عالما ما دام يظن أن في بلده من هو أعلم منه، فإذا ظن أنه أعلمهم فقد جهل. Abdullah bin Mubarak berkata, senantiasa seseorang manusia itu alim selama ia mangira di hatinya ada urang nang di kampungnya nang labih ilmu daripada inya, marasa kurang. Maka apabila inya manyangka bahwa inya nang paalimnya di kampung situ, inyalah nang pambungulnya. Ini sangkaan aja kalu di hati. Apalagi taucap di muntung, asa kadada lagi pang ni nang tuhanya, jadi sidin pada unda jua. Asa kadada lagi pang artinya nang paalimnya, talain pada unda jua. Nah, iya am sudah ta, pambungulnya tadi itu ta. Sabab فوق كل ذي علم عليم. Satiap urang alim, ada lagi nang alim pada inya, ujar Quran. Lalu inya marasa paalimnya, pas am sudah tu. وكان الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى يقول: إني لأبكي على العالم إذا رأيت الدنيا تلعب به، ولو كان لأهل القرآن والحديث صبر على الزهد في الدنيا ما تمندل بهم الناس. وسوءتاه من أن يقال فلان العالم أو العابد قد قدم حاجا في نفقة فلان التاجر. Fudail bin Iyad berkata, sesungguhnya aku menangisi atas seseorang ulama yang apabila aku lihat dunia selalu mempermainakan urang alim itu. Aku menangis melihat urang alim nang diparmainakan dunia. Jikalau adalah orang-orang yang menuntut Quran dan hadis, sabar hatinya atas merasaakan sulitnya dunia, niscaya tiada mahinaakanlah oleh manusia dengan mereka itu. Tagal, urang nang sudah menuntut Quran dan hadis ini kada lagi membuang dunia di hatinya, bahkan diniatakannya menuntut ilmu Quran dan hadis itu untuk dunia, maka manusia selalu menjadikan dia seperti sapu tangan. Sapu tangan tu napa gawiannya, ta? Nang mana rigat-rigat disapuakan urang. Jadi tatuyuk lawan inya nang rigat-rigatnya. Akibat inya jua kada kawa zuhud. Zuhud ni kada kawa. Qurannya alim, hafal. Hadisnya alim, hafal. Tapi zuhud lawan dunia kada kawa. Masih haja katuju lagi lawan tanah, katuju lawan rumah, katuju lawan harta. Katuju lawan itu lagi hati. Padahal sudah ada Quran, sudah ada hadis di hati. Nah, jadinya itu dihinaakan oleh manusia. Ujar urang bahari, baharga maka tahi larut. Wa sau'ata, aduh, supannya aku. Lamun ada urang tah baucap, si anu nang alim nitu atau nang paibadat nitu datang haji diongkosi oleh urang dagang. Wa kana Yahya ibnu Mu'adzin rahimahullahu ta'ala yaqul, "Idza talabal alimud dunya dhahaba baha'uhu." Apabila urang alim hatinya sudah mereng kepada dunia, niscaya hilanglah cahaya ilmunya. Artinya kada bapangaruh nang ai. Kada bapangaruh. Kalu cahaya ilmu itu yaitu dihormati urang, maka apabila urang alim hatinya katuju lawan dunia, urang kada lagi mahormati. Wa kana Al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala yaqul, "Uqubatul ulama'i takunu bimauti qulubihim, wa mautu qulubihim yakunu bitalabihim ad-dunya bi'amalil akhirah, fa yataqarrabuna bidzalika inda abna'id dunya." Hasanul Basri berkata, bermula siksaan urang-urang ulama adalah mati hati mereka itu. Bermula mati hati mereka itu, yaitu menuntut mereka itu dengan hati akan ilmu dan amal tadi, akan dunia. Maka mereka itu buktinya menuntut dunia, maka memarakakan diri kepada urang-urang ahli dunia. Menjilat. Kana Sa'id bin Musayyab rahimahullahu ta'ala yaqul, "Idza ra'aitumul alima yaghsha abwabal umara'i fahuwa lissun." Apabila kamu melihat urang alim sudah katuju datang kepada pintu-pintu urang-urang nang zalim, maka itulah sudah maambil hak orang banyak. Wa qad kana al-Auza'i rahimahullahu ta'ala yaqul, "Ma min syai'in abghadha ila Allah min alimin yazuru amilan minal ummali." Wa kana Makhulun rahimahullahu ta'ala yaqul, "Man qara'al Qur'ana wa tafaqqaha fid dini thumma masya ila baiti amirin bi ghairi hajatin daruriyatin faqad khadha fi jahannam bi adadi khutahu." Nah, itu, barang siapa sudah bisa Al-Quran dan sudah bisa fiqih, kemudian baelang ka rumah seseorang nang zalim, bukan karena darurat, maka itu sama lawan inya memasuki jahannam sabilang-bilang langkahnya. Kana Malik bin Dinarin rahimahullahu ta'ala yaqulu, "Qara'tu fi ba'dil kutubil munazzalah, inna ahwana ma ana sani'un bil alimi idza talabad dunya bi ilmihi an uhrimahu ladidza munajati." Bahwasanya ujar Allah Ta'ala, saenteng-enteng siksaan aku dengan urang nang alim, apabila hatinya menuntut perhiasan dunia ini dengan ilmunya, bahwa aku cabut di hatinya itu lezat mahadap aku. Jadi jangan handak muraqabah musyahadah, malah hati tu nang kakaya benci maingat Allah. Maingat Allah tu nang kaya benci, artinya kada saleranya, kada cocok. Maningatakan Allah tak kada cocok lawan saleranya. Jadi kada lezat ya kan, apabilanya lezat istilah makanan, kalau munnya lezat tu artinya cocok kalau lawan salera. Ini munajat lawan Tuhan tu kada cocok lagi salera. Karena sudah hatinya mereng kepada nang fana ini tadi. Wa kana Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu yaqul, "Idza ra'aitumul alima yuhibbud dunya fattahimuhu fi dinihi, fa inna kulla muhibbin yakhudhu fima ahabba." Ujar Sayyidina Umar, apabila engkau melihat urang alim, hatinya sudah katuju lawan perhiasan dunia, maka handaklah ikam sangka jahat pada agamanya. Karena tiap-tiap urang cinta itu, niscaya ia bakunyung pada nang dicintainya. Kana Al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala yaqul, "Wa ajabah min alsinatin tusannifu wa qulubin ta'rifu wa a'malin tukhalifu." Hasanul Basri berkata lagi, "Aduh, aku bingung daripada muntung-muntung nang selalu menyusun kata dan hati nang mengenal ilmu, tapi gawian kada cocok." Pidato begitu hebat, tapi gawinya nang kaya apa? Nah, ini lah, nah, ini. Wa qad kana Hatim Al-Asam rahimahullahu ta'ala yaqul, "Inna min asyqan nasi yaumal qiyamah aliman amilan nasu bi ilmihi wa huwa lam ya'mal bihi." Ujar Hatim Al-Asam bahwasanya nang paling cilaka daripada manusia nanti hari kiamat, seorang ulama nang muridnya mamakai papadahnya, sidin kada. Wa qad kana Ibrahim At-Taimi rahimahullah ta'ala yaqul, "Ma aradtu qawli ala amali illa wajadtu amali mukadziban li qawli." Ibrahim At-Taimi lalu berkata, "Aku kada, apa ngarannya, mananding, tiada aku tanding akan pander pidatuku atas gawiku, melainkan aku dapati hasilnya, gawiku itu badustaakan lawan pidatuku." Wa kana Ibrahim ibnu Adham rahimahullahu ta'ala yaqul, "Laqad a'rabna fil kalam falam nalhan, wa lahanna fil amal falam nu'rib." Ujar Ibrahim bin Adham, sasungguhnya kita ini bisa banar mampasehatkan pidato, tapi kadada sama sekali cellaannya, tatapi kita ini tasalah pada gawinya, maka kahada dibujurakan gawinya. Artinya kalu khutbahnya, pidatunya uma bagus banar, tapi gawinya uma jauh banar. Wa kana al-Auza'i rahimahullahu ta'ala yaqul, "Idza ja'al i'rabu fil alfazi dzahabal khusyu' minal qari'i was sami'." Ujarnya Auza'i, apabila sudah i'rab pada lafaz itu sudah terjadi, maka hilanglah khusyuk daripada si pambaca dan si pandangar. Nah, itu kalu maacia-aciakan itu i'rab, kalu maaciakan i'rab, maka tidak adalah khusyuk di hati, baik si pambacanya maupun si pandangarnya. Nah, itu mawarisi kada khusyuk urusan i'rab. I'rab lafaz nah. Apabila sudah maaciakan i'rabnya lafaz, maka khusyuk kada papalihan. I'rab ta sudah nang itu masuk ilmu, apalagi maaciakan harta, Haji Jani. Maginnya khusyuknya jauh. Ini i'rab ta masuk ilmu, kalau i'rab ta ilmu kada. Ya ta sudah menghilangkan khusyuk, apalagi dunia. Nang kada tahu di i'rabnya dunia nang tahu. Adalah khusyuk sembahyangnya tuh. Wa kana Sufyanu Tsauri rahimahullahu ta'ala yaqul, "Balaghana anna Isa alaihi salatu wassalamu kana yaqul, mathalu man yata'allamul ilma wa la ya'malu bihi kamathali imra'atin zanat sirran faja'ahal makhadhu faftadahat." Perumpamaan, ujar Nabi Isa, perumpamaan urang nang balajar akan ilmu lalu kada mamakai, sama lawan bini-bini bazinah anu barahasiaan, kamudian lalu pecah tatuban, katahuan urang banyak. Supan ja kita. Supan. Wa kadzalika man lam ya'mal bi ilmih yafdahuhullahu yaumal qiyamah ala ru'usil asyhad. Nang kaitu jualah urang nang kada mamakai ilmunya, Allah Ta'ala bari malu hari kiamat kena di hadapan saluruh masyarakat. Kana Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala yaqul, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Idza jaa asy-syaitanu ila ahadikum wa huwa yusalli, faqala innaka mura'in, falyuzidha, falyazidha anu tula." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila hantu waswas datang kepada seorang kamu rahat sumbahyang, maka berkata ia si waswas tadi, bahwasanya ikam sumbahyang ini ria, maka handaklah dipanjangi sumbahyangnya. Karena itu hantu bukan mamadahi, itu manipu. Minta paham lah, itu si hantu tadi. Wa kana al-Fudail ibnu Iyad rahimahullah ta'ala yaqul, "Al-amalu li ajlin nasi riya'un, wa tarkul amali li ajlani syirkun, wal ikhlasu an yu'afiyakallah minhuma." Ujar Fudail bin Iyad, bermula beramal karena manusia itu ria semata-mata, dan kada baamal karena manusia itu adalah syirik 100%. Nang ngaran ikhlas, bahwasanya Allah maafiatkan engkau dari kaduanya. Baramal tetap, cuma bukan karena manusia. Qultu wa makna tarkil amal li ajlin nas, maksudnya meninggalkan amal karena manusia. Alla yuhibba an ya'mala illa fi mahallin yahmaduhun nasu fihi. Bahwa inya kada mau baamal kecuali di dalam satu majlis nang manusia mamuji inya di situ. Hah? Atau di kampung. Mau baramal di kampung nang urang mamuji. Kalu di situ urang kada mamuji sorang, sorang kada mau baamal di situ. Nah, itu sudah ngarannya meninggalkan amal karena manusia. Fa illam yajid may yahmaduhu tarakal amal wa kasala anhu. Mun kadada urang nang mamuji inya di situ, ampih bagawi.